pakai suara adik Isia Ranger Mr. Dolar punya asik asik. Udah tuh dia, udah tuh dah. Rami pasanya orang kinali, Rami de orang di pukul 3. Ya. Rami de orang di pukul 3. Adik Isia Ranger. Makanya kami datang kemari, kami mencari nan ina ado. Ya. Kami mencari nan ina ado. Kapeto jalan ke panti. Ya. Ijo mang ijo, tak ijo orang babini. Kapeto jalan ke padang. Ijo mang ijo, tak ijo gapu gadang. Asik. Lagi yang lado campur jo kantang. Saja hidup marando, badan adia tambah gadang. Biarlah dia tangga tu sanang tuh. Hei. Kaki nali jalan melulu, singgah sabanta kasih pangludu, singgah sabanta kata piludu. Hei. Dalam balaki badannya gurih, jika marando tambah gapu, jika marando tambah gapu. Hei, gileng lado gulai yung kantang, lamo dia marando dan diambil kiurang. Iya. Gileng lado panggulai kantang, adik dan marando dan diambil lagi urang. Dan diambil lagi urang dia santuk tarui. Hei, laki orang dan diambil bahaya tarui. Bahaya tarui. Hei. Jalan-jalan dah Ya. Bukit Tinggi. Ha. Usah lalu po ke Padang Panjang. Ya. Usah lalu po ke Padang Panjang. Iya dia. Dupa lagi yo makan hati. Kini marando terasa sanang. Kini marando terasa sanang. Sanang marando. Lagi liang lado panggulai jarian. Saja dedek tibo lasu ko orang barongyang. Gilang lagi liang lado panggulai balui. Bila udah marando biar aja nang mancapuy. Iya. Mr. Dolar punya. Tolong selama ulah. Maulah. Mana ulah? Ulah jauh. Mainan kapasa pai kapasa. Aha. Mainan kapai kasih pangki. Iyo. Mainan kapai kasih pangki. Jika yo eka takwi jauh. Ba pulo balaki onde jo ambo. Ba balaki pulo jo ambo. Hey, lado gulai jo batui nyampang dia marando biar dia dan japui. Giliang lado gulai jo kantang bahan caro nyoko ulah dan lari panjang. Lepetin